Ja by som teraz poprosila ešte Michala, Rumana a Janku Bašňákovú, ktorí sú takí reprezentanti tej našej spolupráce, aj keď oni dvaja nie, že by spolupracovali, ale je to také zastúpenie československé a Michal dokonca teraz je viac fakt československý, pretože sa nám presťahoval na Slovensko. Ja si vás usadím, môžem? Takže Michal, vezmi si prosím ťa tam stoličku. Ivan sa nám niekde schoval, nevadí, takže si podáme vás dvoch, ideme grilovať. Michal, Ivan, nechceš? Dobre, tak Ivan nemá rád face-to-face debaty. Ale toto je zase o niečom úplne inom. Janka Bašňáková, dnes už to meno Bašňák tu zaznelo ráno, keď ty si tu nebola, sme sa rozprávali o roku 2008. Zemko Bašňák Tešer, hej, tá skupinka Návrat konopy na Slovensko. Janka, majiteľka firmičky na Slovensku a Michal, autor knižky a pestovateľ, ekológ a neviem čo všetko, aké prívlastky by som ti ešte dala. A v princípe taký typický Čechoslovák. Mama Slovenka však. Naopak, jej, zase som to popýtala, dobre. Mama z Moravy, či z Čiech? Mama z Prahy, no to nie je ani čo, to je Pražečka. A otec zo Slovenska, áno? Mama z Prahy a sestra z Prahy. Dobre. A otec je z Bratislavy. Výborne, krásna kombinácia. Dve hlavné mesta sa spojili a toto je výsledok. Takže, Michal, už teraz, keď sa rozprávame, tak mieša slovenčinu s češtinou a keďže si našiel svoju lepšiu polovičku na Slovensku, tak teraz je na Slovensku a zase sa vracia k nejakým tým svojim koreňom po rodičoch. A ja by som bola ale rada, keby ste vy zo svojho pohľadu porozprávali o tom, ako v tom menšom, lebo Janka, aj vy pestujete v takom menšom rozsahu a vykupujete semienka a spracovávate. Ako to u takého menšieho spracovateľa na Slovensku vyzerá a s čím sa trápite a s čím bojujete a čo pestujete a kde pestujete. A u teba takisto, ako to v tých Čechách, ako si tam fungoval a čo si pestoval a ako si sa vlastne k tej konope prepracoval. Dobre, takže dáma má prednosť, dobre? Ďakujem pekne a ďakujem Mirke za pozvanie. Takže my ako spoločnosť Hempo sa zaoberáme hlavne rysovaním oleja zo semienok konopných a teda práve kvôli tomu to sa snažíme si aj tú konopu pestovať. A s tým, že niečo si pestujeme sami a na niečo zazmluvníme pestovateľov. A máme to vymyslené tak pomerne jednoducho, že ak niekto chce, aby sme mu pomohli s pestovaním, tak vlastne na ten prvý rok mu poskytneme všetky informácie, ktoré chce, ale zazmluvníme ho na to, že nám vlastne vykúpime od neho tie semienka, aby sme z toho aj my niečo mali, aj on alebo ona. A vlastne funguje to veľmi jednoducho, že každý rok si niečo vypestujeme, potom to vylisujeme, máme zastudená lisovaný olej a potom to predávame. Snažíme sa stále sa rozširovať, ale samozrejme tým, že sme aj malí a na Slovensku aj s nejakou dostupnosťou pôdy pre takýchto menších záujemcov je to ťažké. Takže nie je to až také jednoduché, že by sme teda nejak exponenciálne rástli, ale tak každý rok sa nám podarí nejakých 20-30 hektárov asi zasiať. A snažíme, teda naša taká tradičná odroda je asi to bialobžeské, s tým sme aj začali. A aj ten náš olej je vždycky do veľkej miery bialobžeské. Myslím, že veľmi príjemná chuť, taká orieškovo, možno trávová. A minulý rok sme prvýkrát vlastne skúšali aj finolu. Aj, asi aj mnohí z vás, alebo teda niektorí z vás, čo tu vidím. A tento rok už máme bialobžeské a rôzne francúzske odrody ideme vyskúšať. A s tým, že vlastne napríklad finola, čo to bolo aj viackrát povedané, že je tako mimoriadne výhodná na pestovanie. A nám napríklad konkrétne sa tá finola až tak veľmi neosvedčila tým, že naše plochy sú vo mimoriadne suchej oblasti. A tým, že ešte aj ten minulý rok bol taký suchý, tak sme s tým mali problém. Teda nemali sme problém to dopestovať, ale ten výnos bol pomerne malý. A teda na to, že vlastne tá finola je taká háklivejšia, by som povedala, oproti tým ostatným odrodám. Hej? Že treba dbať veľmi dobre na to, aby ste nemali zatýrenú tú plochu. Treba dbať na to, že kedy sa to zaseje, aby potom, tesne potom pršalo a tak ďalej. Aby teda tým, že nie je taká vysoká a nie je taká robustná, aby predbehla
treba ten pír, alebo teda burinu všeobecne. Neviem, čo by som ešte také konkrétne povedala. Hej, no, minulý sme, minulý je, ako myslíš, 2015, hej? Tak, hej, no 2015 sme mali k dispozícii aj teraz so zazmluvnenými pestovateľmi okolo 30 hektárov, ale s tým, že bol veľmi suchý rok a dokonca veľmi neočakávaná hrozba prišla, že jedno celé pole kompletne nám zožrali muflóny, no, ktorým to mimoriadne chutí teda. Tak sme, neviem, možno nejakých 10-12 tón sme nakoniec pozbierali a z toho tiež nie je všetko použiteľné na ten olej. Lebo tak ako pán Žiha vravel, že nie každému pestovateľovi sa to podarí, tá pozbierová úprava sa podarí. Napríklad zle si to vysuší, alebo teda nedokáže to vysúšiť priamo po tom zbere, alebo není to dobre vyčistené a tak ďalej. A tým pádom ten olej z toho, na tom oleji to veľmi cítiť. Není ten olej chutný, alebo je dokonca horký. Hej. A to už sa nemôže považovať za potravinársky olej. Čiže tak, aby som, možno som nikoho neodradila. Ale v podstate ono to, mnohí, asi také moje najväčšie posolstvo dnes, čo by som chcela povedať hneď na začiatok, je, že mnohí ľudia tú konopu považujú za takú rastlinu, ktorá je robustná a rýchlo rastie a má pekné výnosy, čo je aj pravda, ale treba do nej vyslovne, že investovať starostlivosť, hej, že treba to pole nejakým spôsobom odburiniť, treba pohnojiť samozrejme, hej, že ak chcete mať nejaký výnos, musíte to aj pohnojiť a treba mimoriadne dbať na tú pozberovú úpravu. Čiže vyslovene mať máš prístroj k čističke a sušičke. Pretože ak to aj krásne dopestujete, dobre to pozbierate a nedáte to hneď presušiť, teda prečistiť a vysušiť, tak v podstate môžete prísť o celú úrodu, lebo vám to zhorkne. Tak zatiaľ takto. Takže dobrý deň. Tak ja začnu česky, že jsem začal v Čechách, a respektive v Šumperku a někdy na vysoké škole jsem se dostal ke konopí jako k užitkové rostlině a k občanskému sdružení Konopa, které vlastně už v roce 99, kdy vzniklo, začalo, vlastně se snažilo transferovat informace o tom, že konopí není jenom droga do té československé oblasti. A když se začaly dělat stánky na veletrzích, na zemiživitelce, na hobby, hlavně v Českých Budějovicích, respektive v Ústí nad Labem, kde konopa vznikla. A postupně vlastně jsme tímhle způsobem začali navazovat obchodní styky s německými výrobci, protože v té době asi nejsnažší bylo získávat potraviny a další výrobky, konopní plasty, a izolace a tak dále z německého prostředí. No a postupně se samozřejmě začaly tímhle způsobem informovat osoby, které to mohlo zajímat. Začaly se dělat semináře pro zemědělce, potažmo pro nějaký další podnikatele. No a takhle se jako kultivovalo, řekněme, to prostředí v České republice. Tady jsme se tomu smáli, že s panem Říhou, že vlastně, když jsme začínali, a on začal chvíli, že po nás, plně si pamatuju, když prostě kolem toho tak jako obšlapoval a pak se do toho pustil. A když jsme prostě jezdili na ty společní stánky a chodili kolem nás ty zástupy na té zemi živitelce nebo na hobby a obcházeli nás prostě obloukem. Prostě chvíli, kdy viděli to konopí, tak řekli jenom yeah! A udělali obrovský oblouk prostě, jo. A tohle to se změnilo. Tohle to se za těch 15 let změnilo diametrálně. Dneska já osobně jako můj největší hit v poslední době je konopná Alpa. Jo? Ve chvíli, kdy prostě už zavedený výrobce jako osvědčený francovky, což je všelek sám o sobě, že? Tak si do toho dá prostě, a pozor, on si do toho nedá jenom tak jakože trošičku nebo něco jako, ale on opravdu udělá nějaký extrakt, výluh, prostě si myslím. A normálně prostě dají si konopný list na Alpu a máte konopnou Alpu. Jo? Takže v té chvíli už se něco v českých zemích změnilo.
A to je takový jako z mýho pohledu největší úspěch té naší práce v tom občanském sdružení, kdy se nám podařilo opravdu jako změnit celý to paradigma, jo, celý to nastavení prostě té společnosti a toho, že Konopný list poslední dobu, a mě už to začalo trošku unavovat, už jsem na ty stánky potom nejezdil, ty lidi, kteří chodili kolem stánku, tak ne, že udělali oblouk, oni jenom koukli, hodili takový znužděný pohled a řekli, jo, technika. Jo, a jo, konop, to já si pěstuju na zahradě svoje. A to já si dělám svojí mast. Jo, a v té chvíli už člověk si říká, dobře, jako je jiná doba, jiný způsob náhledu těch lidí na to konopí. A už je skutečně čas, aspoň jako v tom českém prostředí minimálně, jako tomu masivnějšímu zaplňování toho trhu. Jo? Ty lidi jsou nachystaní mnohem lépe na to přijímání těch konopných výrobků ve všech možných formách, ať už je to potravina, plenka nebo stavební materiál. A je to už svým způsobem skutečně teďka o obchodní činnosti, o kvalitním marketingu, o tom, jakým způsobem to vyprodukujete tak, aby to skutečně mělo ty kvality, které to má, protože, jak říká Janka, není olej jako olej, to jsme si každoročně zkoušeli na veletrhu konopným Canafest, kde jsme třeba pořádali soutěž o nejlepší konopný olej. A není samozřejmě textil jako textil a každý vám nepostaví konopnou stavbu tak, abyste se z ní skutečně cítili dobře a bylo to dobrý. Jo. Takže to je o tom, o té kultivaci vlastně té samotné práce a o tom kvalitním marketingu toho, co člověk se snaží dělat, aby to uměl prodat. No. Tak to takový úvod. Já jsem se postupně z té čistě, řekněme, osvětové práce samozřejmě začal jako překlápět i k té praktické, protože člověk může všem možným načíst věci, ale dokud si to skutečně neskusí, tak vlastně neví vůbec, o čem mluví. No a my jsme se scházeli třeba v Šumperku na polních dnech s různými lidmi, a tak se tam vyloupla taková paní jedna z Telče, paní Kudrnáčová, my jsme se tak vyměnili pár informací a zjistili jsme, že máme poměrně podobný náhled na svět a na to, co bychom rádi. Dost se to třeba dotýká toho, co říkal Dušan. Prostě jsme si udělali takovou společnou vizi a řekli jsme si, že by bylo hezký zkusit vytvořit takový hnízdečko, prostě, kde by se ukázalo, jak se to konopí dá v malým, ale co nejpestřeji pěstovat, zpracovávat, nabízet. Lokálně, takový regionální prototyp. Tak jsme začali obšlapovat místní, udělali jsme seminář k tomu našemu záměru, abychom přitáhli pozornost zemědělců. No a postupně se nám vlastně vykrystalizovala taková skupinka lidí, kteří o to konopí měli zájem a někteří měli i půdu. Pak se objevila krásná možnost koupě mlýna, kde dřív skutečně fungovala ještě před 15 lety mlynářská výroba se svojí vlastní vodní elektrárnou. Tak to tom jsme zase udělali v hospodě takový seminář. Měli jsme záměr, jak do toho mlýna, do té produkční části dát prostě tu produkci. Pak tam byla zachovala gotická část, kde žila taková česko-holandská rodina. A těm by se líbilo si do stodol umístit nějaký workshopy a takové věci jako pro turisty. Tam vedla cyklostezka a tak dále. No prostě krásný projekt, že o rozvoje venkova a tak dále. To bylo tohleto období, kdy se prostě hrozně rozvíjel venkov pomocí všemožných dotací. No a když my jsme si udělali takový hezký projekt, takový nápad, pak jsme zažádali párkrát o nějaký ty dotace a nikdy jsme neuspěli. A což nás trošku demotivovalo teda k tomu dále žádat. A stala se z nás taková partička, a já to dneska nazývám sociálně ekonomický experiment. My jsme založili družstvo, dali jsme prostě dohromady každý na stůl 5 000, dohromady jsme dali nějakých 65 000, založili jsme družstvo, chvilku jsme tak jako prostě přešlapovali, podali nějaký ještě projekty, to zase nevyšlo. Tak jsme začali samozřejmě, už mezi tím jsme pěstovali malý políčka, malý výměry, 3 áry, 5 árů, 0,5 hektaru, hektar. No, takhle jsme se postupně dostali asi na 5 hektarů, s tím, že jsme produkovali olej. Pan Říha se tady prsil svýma úspěchama s olejem, my se taky můžeme prsit s úspěchama s olejem. Prostě se nám podařilo udělat takový olej, který nikdo jiný neměl, se kterým jsme přijeli do Francie na veletrh, dali jsme ho do soutěže a on porazil i toho místního biozemědělce, který byl hrozně naštvaný, chodil kolem toho našeho stánku a prostě prskal a říkal, no vy to nefiltrujete, to nebude, já to nefiltroval, tak je to taky takhle dobrý, no ale to prostě potom nevydrží, on nám vydrží, prostě půl roku mi vydrží v lednici otevřený.
Takže to je spíš o tom, co do toho člověk dá za energii, a ukázalo se, že prostě ve chvíli, kdy se pěstuje v malým a používá se z velké části lidská síla, lidská ruka, a takže to prostě jako dosahujeme jiných výsledků, než jakých dosahuje velkozemědělec prostě s velkým kombajnem. No. Ale za jakou cenu? A k tomu jsme dospěli po nějaký zase roku dvou, kdy nás to vlastně bavilo a vůbec nám to nevadilo. A pak jsme jako dospěli do fáze, kdy jsme zjistili, že dobře, tak jsme koupili starý kombajn za 35 tisíc, a zaplatili jsme notářku, všechny tyhle ty věci, no na účtu zbylo nějakých 10 tisíc, nemáme vlastně investice na to, aby jsme to družstvo dál rozvíjeli, a jediný, co ho může živit, je naše vlastní energie. Akorát, že to družstvo nám tu energii vrátí možná za 2 roky, možná za 5 let, ale určitě ne další sezónu. No. Aspoň s tím technickým vybavením, jaký jsme měli. Prostě jsme zjistili, že sklizeň semínka a lisování oleje, protože jsme se dostali poměrně výhodně k lisu, umístili jsme ho do renesančního domu v Telči na náměstí. Kdyby to ty turisty, ti japonský, viděli, co tam v tom sklepě je, tak by nám možná za to i platili. Ale prostě skutečnost byla taková, že vlastně ta lisovna nikdy do té doby nebyla certifikovaná. My jsme to nemohli ani vlastně zvyšovat tu produkci, protože jsme neměli ani na to, abychom dotáhli to technologické zázemí. Takže ten nedostatek těch financí tam byl, přestože nás bylo 12 a složili jsme se. Prostě jsme nebyli tolik majetní a neměli jsme žádného silného investora. A skončili jsme vlastně na těch strojích. Což já říkám skončili, a my jsme samozřejmě skončili. My jsme se jenom trošičku přeorientovali. To znamená, že jsme se z té produkce toho semene postupně začali zaměřovat na to, co se stalo lukrativním. A to byl květ. My jsme od začátku byli schopni vlastně i při produkci semene získávat květ ve velmi vysoké kvalitě, protože jsme nesklízeli z velké části kombajnem. Ono to bylo způsobení tím, že ten kombajn se vždycky rozbil po 10 metrech, takže jsme ho mohli tak hodit ze skály. Což teda nakonec nikdo ještě neudělal, ještě pořád nám Krištof jezdí. Ale prostě spíš je to taková stacionární mátička dneska. No. Takže jsme se jako zaměřili na tu kvalitu toho květu, prodávali jsme ho do nápojů, takový ty na Václaváku, když se projde, tam je všude plno těch konopných vodek a tak. Jo. Tak my jsme to ani nevěděli, ale dělá se to vlastně, nebo dělalo se to do nedávna ještě z našeho materiálu. No. A pak samozřejmě jsme se dali dohromady s dalšíma lidma a prodávali jsme prostě všude možně, kde byl zájem, ať už o hrbu pro CBD, anebo pro ty potravinářské výroby, bio, jak se jmenujou tyhle, co dělají šťávy, koncentrovaný, bio, konopný, výborný a tak. No. Takže takový je vlastně příběh. V této chvíli se nám z těch 12 členů se dá říct, že udržela taková skupinka asi 5 statečných, který jako furt do toho dávají tu energii a něco dělají a snaží se být v té produkci aktivní a posouvat to dál. Třeba jsme začali vyrábět konopní pivo z místním pivovaru, a který má velmi vysokou kvalitu. Zase jsme vyhráli na Canafestu první cenu za prostě nejlepší alkoholický nápoj 2014. Teďko 15 nám to uteklo o jedno místo, myslím. A začali jsme dělat konopnou medovinu třeba, teďka poslední věc taková. Jo, že vlastně využíváme ty lokální zdroje a snažíme se na ně navazovat a ty naše malé produkty umisťovat prostě do něčeho, co vynese, aspoň trošku si na tom vydělat, tak aby minimálně jsme zaplatili účetní a všechny ty výdaje, které jsou potřeba, a zároveň jsme se rozhodli, že vlastně nepůjdeme do nějakého velkého, do velké snahy to družstvo jako. V poslední fázi jsme se dostali do situace, kdy já jsem opravdu jako vážně položil na stůl dotaz, jestli si mysleli, že je to družstvo nutné. Protože v určitý fázi mě se začalo zdát, že vlastně energie, kterou vkládáme do toho, aby jsme to družstvo udrželi v chodu, aby jsme ho nějakým způsobem jakoby živili, tu organizaci, a nažrali toho úředního šimla, tak nám jako ubírá tu energii, kterou my bychom potřebovali dávat do té samotné spolupráce těch lidí a do té práce na tom poli a zpracování těch semínek a těch výrobků a tak dále. Jo. Takže to je vždycky, si myslím, že důležité si dát na ty váhy a říct si, jako v jakým mentálním a jiným nastavení já jsem a ty moji kolegové jsou. A jestli není lepší udržovat volný obchodní vztah, jo, to znamená, nebo volný přátelský vztah, nebo jiný volný vztah, a nehnat se hned prostě do nějakých struktur, protože někdy se může stát, že fakt ta struktura jakoby začne zžírat tu energii
těch lidí. Ale je to o tom, jestli tam je schopný člověk, který to je schopný jakoby tu agendu odnášet od těch ostatních lidí a nezatěžuje je tím. Jo? To asi vždycky je to o tom, jestli je tam asi přítomný někdo, kdo je schopný tuhle tu váhu na sebe vzít a dělá to třeba levou zadní. Což u nás se dá říct, že jako s tímhle máme problém, že tam nemáme žádného takového šikovního úředníka, který by to na sebe bylo ochotný vzít. Takže tolik zkušeností z našeho zemědruha, zemědělského družstva pro udržitelné hospodaření a z vůbec mýho působení na té české konopní scéně. To byl zase úplně jiný příběh však, jako jsme dnes počúvali. A Janka, ty robíš v nějakém rozsahu tu vašu produkciu v rámci firmy, ale tiež to robíš vlastně popri dvoch zamestnaniach. Máš deti a máš svoje zamestnanie. Ako sa to dá zvládať ešte robiť takúto činnosť, lebo si hovorila, že tej práci sa treba venovať, hej? Mám úžasný časový manažment. V podstate my sme veľmi malá firma, hej, čiže my nie sme... Ja mám dve zamestnankyne a väčšinu roka práve sa venujeme akorát tým potravinám, čiže iba lisovaniu oleja, takýmto fiči, sú tam ako nastavené tie procesy. A ťažšie to je práve v čase siatia a hlavne teraz zberu, pretože to netreba len pozbierať, ale aj teda, ako som už vravila, prečistiť, vysušiť, dopraviť do výrobne, zase prečistiť, navrecovať, takže taký september, október je naozaj hrozný. My sa smiali, ako som Mirke hovorila, že vtedy sa s manželom vidíme akorát tak asi na 10 minút denne, keď sa striedame pri deťoch. Ale ako ono sa to asi dá presne v takomto malom. No není to úplne ideálne, by som povedala, že pre optimálne fungovanie firmy treba mať tú firmu asi trošku väčšiu. Ale tak príde to aj v budúcnosti. Ja som schválne si vytipovala vás dvoch, ešte Ivan sa po toho tak nejak tiež dal bokom, ho tiež budem interviewovať. Aby ste vy, ktorí plánujete začať a chcete pestovať, aby ste videli, tu ste mali model z Čiech, veľkopodnikateľ, model úplne iný z družstva, ktorému niečo chýba, aby sa hýbalo vpred, hej? A model malej firmičky, kde človek to robí len ako vedľajší pracovný úväzok. Hej? No, nerobíš, tvoj hlavný pracovný úväzok je úplne niekde inde. No, skôr by som povedala, že môj deň je na 8 pracovných hodín, ale asi 14, niekedy veľmi často. Takže hej, ale presne na to. Mm-hmm. Že v podstate tá firma nie je dostatočne veľká na to, aby to... hlavne mám aj iné záujmy. Takže tá firma zatiaľ nie je veľká a nerozširuje sa. No. Prezradíme, že Janka je čím? Ja som výskumný pracovník v Slovenskej akadémii vied. A skúmaš? Kognitívnu neurovedu. Tak. Aby sme sa prezradili. A ja Ivana nenechám na pokoji. Lebo toto je tiež jeden taký model, ako začať a možnosť, ako začať a príklad pre vás zase, ktorý chcete začať a je vás tu dosť z tých, ktorí chcete začať. Ivan, ty si začal pred rokom, hej, prvýkrát si sial pred rokom. Povedz, kde si, čo si robil, ako si robil, skús to približiť ostatným. Áno, tak dobrý deň, tak ja som sial na Dobrej Nive pri Banskej Bystrici. Odsieval som 5 hektárov a v podstate na prvý rok to vyšlo celkom dobre, bol tam výnos okolo 500 kg na hektár. Takže ja som bol celkom spokojný. Až na to, že no, v prvom rade som mal stále problémy zohnať tú pôdu. To je najťažší problém podľa mňa u nás. Pre takýchto malých pestovateľov. Že jednoducho, ako náhle niekde poviete, že ide o konopu, už všetci ruky preč. Takže to je môj taký postreh z toho pestovania. Asi. Ja som mal osivo už poriešené predtým ako pôdu, takže tam problém nebol, ale bolo to včas samozrejme. To bolo ešte v lete predtým, ako som začal siať, ešte leto predtým. A čo sa týka
No ešte stroj som mal trošku problém, lebo ono požičiavací stroj, keď nemáte svoje, je ten pestovateľ v podstate obrába najprv svoju pôdu, až potom poskytne tie stroje vám. Takže ešte to bol taký problém s tými strojmi. Ale ináč si myslím, že na prvý rok to bolo v poriadku. Nie je to až také hrozné. Za akým účelom? Za účelom... No chcel som vyskúšať pestovanie konopy na semeno. Za takým. A výsledok semena bolo aké čísla, peroxid, kyslosť? Nerobili sme testy. Ivan nám predal svoje semeno. Hej. Tak to je taká krásna spolupráca. Áno. Ale netestovali sme ho. To bola finola a slama sa nedala riešiť, to bolo veľmi zlé. A to je o tom, že koľkokrát sa ma pýtate, že a dobre, ja sa do toho chcem pustiť a teraz a čo s tým, keď to budem mať, hej? No, na jednej strane jedna možnosť je tá, že si to spracujete sami s tým, že budeme s vami zdieľať zariadenia, čiže budete si lisovať olej. Máme tu sajdákovci, sú tu ešte? Či? Nie sú. Tá rodinka, čo mali tuto na kraji v tých prezentačných stolíkoch olej, začali pred 3 rokmi, myslím. Na 10 hektároch vysiali. To im všetko zhorklo. A slama zostala na poli. Proste čistá strata, hej? A dnes ste chutnali ich oleje. Úžasný, hej? Ale chce to svoj vývoj, tak ako hovorila dneska Marie, že treba si to odskúšať. Ten prvý rok treba si to odskúšať. Myslím, že aj Janka, ty to potvrdíš, že neodporúčaš hneď ísť do nejakých odrôd. Určite nie vo veľkom, takých 5, akože maximálne 10 hektárov. Lebo ten hlavný problém je, že vy to určite dokážete aj dobre vypestovať, ale práve tá pozberová úprava, ktorá je úplne kritická, aj presne pán Sajdák mal dojednanú úplne na 100% sušičku a nakoniec tá sušička nebola. Čiže toto treba mať vyskúšané, ako to ide, či to ide, či máte spoľahlivé tie kontakty, ktoré vám tam vysúšia a tak ďalej. A keď sa toto podarí, tak nie je problém pestovať vo veľkom. Ako myslím, že ten odvid na semienko tu je. Určite vám to niekto vykúpi. Takže to je pohľad od Janky. Ja som začala s tým, že je tá možnosť, že si to spracujete sami a budete spolupracovať či už s nejakým družstvom alebo s nejakou skupinkou ľudí a budete si v rámci regiónu, to čo rozprával Dušan, budete si zdieľať zariadenia. Keď by bolo takých pestovateľov v tom okolí Ivanovom viacej, tak už nie je problém zakúpiť si zariadenie, stroj alebo aj ten kombajn alebo sušičku. Pretože on sám to nevyužije, ale v tej skupine ľudí v rámci toho regiónu to viete využiť. A to je ten princíp tej spolupráce, o ktorej sme hovorili od začiatku. Alebo môžete, tak ako tu boli ponuky od pana Žihu alebo od Janky, sú aj iní spracovatelia na Slovensku, ale s Jankou teda my máme dobrú spoluprácu, takže preto hovorím o Janke, tak sú tu ľudia, ktorí vám vykúpia to semienko. Hej? Sú tu firmy, nie je problém. A takisto so slamou, no nie je to až tak isto s tou slamou, pretože tie ceny, pán Žíha, to teraz nie, tie ceny, ktoré hovoril pán Žíha, to je cena s dopravou na miesto výkupu. A keď si predstavíte, my sme tento rok brali slamu z Lučenca, kde bolo, že však dáme vám ju zadarmo. No to tak nie je tak zadarmo, pretože tú slamu musí niekto nabalikovať, tú slamu si musíte odviesť a keď nemáte vlastné zariadenia, keď nemáte vlastné auta, ktoré vám to niekam dopravia, tak rátajte na každý kilometr euro 10 plus minus autobus mýto a než to doveziete na miesto spracovania na tú Moravu, tak tá výkupná cena je v keli. To vám garantujem, máme to odskúšané. Nie? Takže... Ja bych na to chcel navázať. Protože to je věc, se kterou se potýkáme už jo, jako od roku 2001, co já tak pamatuju. Vlastně tuhle tu přesně situaci, kdy v České republice bylo v té době, já nevím, jedno, dvě zařízení, které byly schopni vykoupit stonek a zpracovat ho. No ale když jsme si to počítali právě z té telče, že do toho kácovat, to jsme to neměli zase tak daleko, tak jsme byli přesně na té hranici
toho, že už se nám to vlastně nevyplatí. Jo? Takže samozřejmě nás to přivedlo i na myšlenku získat nebo nějakým způsobem vytvořit menší zpracovatelský stroj. Stroj, který by byl schopný ty stonky zpracovávat v těch objemech, kterých jsme byli schopni si reálně představit, že napěstujeme u nás v regionu, což bylo tak jako 200, 300, maximálně 500 hektarů. A začali jsme se věnovat projektu dekortikátor, to znamená nějaký takovýhle malý zpracovatelský linky technologie, který se postupně sfúzoval vlastně s pánama z Moravy. A dneska Petr Hradil je třeba jeden z takových nositelů toho projektu dekortikátoru, kam se teda dávají stonky, které jsou třeba na sklízení jako v celku, to znamená snopovaný, jo, postaru. To je taková jiná forma výroby konopního vlákna. Dá se říct, že jsme jako měli právě tu ideu a kolem tý jsme se potkali i v té Telči, že prostě by se tímhle způsobem vyřešilo to, co jeden můj kamarád nazval zúžený hrdlo láhve. No, ve chvíli, kdy prostě skutečně tam chybí ta technologická jedna část toho celého procesu. A což ještě donedávna skutečně byla jako malá tírenská linka. No, protože to, co je na trhu s večmi, je 500 hektarů a víc. A pořizovací hodnoty začínají někde kolem 0,5 až 1 milionu eur. Jo. Ideálně 3,5 milionu euro. Jo. A v té chvíli prostě je to jako hrozná palba a málo kdo si to může dovolit. A navíc jsem se s panem Říhou jsme tam byli a byl to velmi smutný pohled. Maďarsko-rakouská hranice, bylo to myslím ještě v Rakousku. Fabrika zafinancovaná z evropských fondů, nějaký peníze v tom zřejmě měl Knauf, jako výrobce izolací. Na těch strojích byly ještě ty roušky od těch zaměstnanců, no prostě ze dne na den zavřený, nedofinancovaný, hotovo. Jo. Takže jsem si říkal, tak tohletou cestou jít prostě nechci. Nechci nikoho v České republice jako navádět k tomu, aby investoval 3,5 milionu euro do velké linky. A ve chvíli, kdy ten trh je stále ještě svým způsobem nejistý, že do toho přišly krize, jedna krize, dva, jo, to znamená, že celá řada lidí, i která investovala do těch větších projektů, tak se prostě, jako, bohužel, se zlou potázala a ty tírny v České republice šly prostě postupně dolů. Protože prostě hold, jako ten odbyt byl navázaný na výrobce papíru, výrobce automobilových výlisků, řekněme tři odběratele, a v té chvíli jako jste vlastně hrozně křehkej jako investor, jo? A máte prostě velmi nevýhodnou pozici. Takže proto jsme chtěli jednak minimalizovat investiční náklady, dostat se na tírnu, která bude stát ne 1 milion euro, ale 1 milion českých korun a ne víc. A chtěli jsme se dostat do situace, kdy budeme vyrábět produkty, které mají vysokou přidanou hodnotu. A chtěli jsme se dostat do situace, a to bych chtěl nabádat všechny, kteří tady jste a chcete nějakým způsobem se do toho pouštět. Jako postavit to vždycky na víc než jednu nohu. Jo. To je podle mě alfa a omega a to konopí k tomu vyloženě vyzývá. Jako vy máte opravdu jako univerzální rostlinu. Samozřejmě jedna věc je finola třeba, která, když se zadaří, sklízíte hodně semínka, prodáte hodně semínka, máte poměrně nízký ty náklady na tu výrobu a může se to jako podařit to udělat prostě jako jenom na semeni. Ale pro nás jako v družstvu, když jsme se bavili o tom, co s tím a co dál, ve chvíli, kdy jsme vlastně živí byli z toho, že prodáváme docela dobře pivo a že každý ze zemědělců si docela dobře prodá prostě tu herbu, kterou nasklízí a tím pádem se mu zaplatí minimálně náklady a je třeba z toho i jako poměrně dobře nějakou dobu živej. Tak jsme věděli, že ta herba je velmi riziková komodita, kdy nikdy nevíme, který úředník si kdy vymyslí, že to vlastně jako není možný dělat. Viz Borisova, Baňasova přednáška dneska. A to znamená velmi jako riskantní na tom stavě. To znamená, jsme si řekli, dobře, podržíme si zároveň aspoň to možnost dělat i semínko, byť se mu třeba nebudeme konkrétní rok věnovat, a zároveň budeme dál přemýšlet o tom, kam, za jakých podmínek a co nejlépe uplatnit ten stonek. Jo? To znamená, jako v té chvíli už je velmi těžký to dělat
prostě při práci, protože najednou člověk zjistí, že jako točí se kolem hrby, točí se kolem semínka, aby se mu to nezapařilo, aby mu to neto. A zároveň přemýšlí nad tím, jak dostat co nejlevnějc stonek z pole a ještě ho zpeněžit. Jo. Takže doporučuji nad tím přemýšlet v komplexu, hledat cestu, která je v mý daný chvíli, v mým daném regionu nejprůchodnější. Začínat jakoby vlastně s tím, co je nejvíc jednoduchý a co zároveň má největší výnos. A postupně zároveň otvírat cesty po těch dalších, kudy se dál vydat. Jo. Protože skutečně jsme v období, já jsem o tom přesvědčen už 20 let, jsme v období ekonomického přerodu, jo. Celosvětovýho vlastně. A to, co zažíváme dneska, prostě už tady podle mě dlouho nebude. A v té chvíli je důležité si uvědomit, že vlastně všechno nový, co přichází, a konopí je svým způsobem, byť je to starý, tak je to zároveň nový, že je vlastně velmi křehký. To znamená, že můžeme se setkávat s velkýma výkyvama na těch trzích. Jo? To znamená, že ve chvíli, kdy si myslíte, že teď to je jako jasně nastartovaný a že to prostě teďka pofrčí a nacpete do toho jako všechnu svoji energii a všechnu svoji sílu a napřete do toho všechnu svoji pozornost, tak se může stát, že se vám některé věci jako dostanou ze zorného pole a že nemusí to dobře dopadnout. Jo? Takže skutečně jako být ostražitej a z mého pohledu je to o tom prostě opravdu dávkovat ty věci a utěšit se z každého dne, kdy se vám daří. Jo? Michal to pekne povedal a to je vlastne ale podklad toho, že sám niečo robiť je veľmi ťažké a robiť to popri práci je fajn začať, odskúšať si to, ale keď sa tomu chcem venovať, tak sa tomu musím venovať naplno. Verte mi, mám za sebou niekoľko rokov práce, ako hovoril Dušan, vo veľkých spoločnostiach a nedá sa to dlhodobo ťahať takým spôsobom, že len popri práci, pretože to potom budete zaciklení presne v takom kolečku, že len aby som to uživil, tú svoju prácu a len aby som zaplatil účtovníkov a kolom dokola a ten deň bude mať 14 hodín a viac a nedostanete sa z toho kolečka, ale keď sa tomu skutočne jednej veci, skoncentrujete sa na tú vec, koncentrujete sa len na to pestovanie, keď si ho odskúšate a budete spolupracovať v danom regióne, tak sa dopracujete aj k úspechu. Dušan, ty si chcel k tomu, keď sme sa rozprávali o tom stonku, pretože my sme spustili tento rok celý ten projekt Vypestuj si svoj domov a tak ako spomínal tu na Michal s tou stonkou, že aké je to náročné, my sme si to uvedomovali a práve preto sa snažíme ľuďom ukázať, ako využiť celú rastlinku, celú konopu, nie len to semienko, ale aj tú stonku v rámci regiónu. Nevoziť to preč a postaviť to na mobilných dekortikátoroch, čiže uzavrieť tie regionálne cykly, aby v tom okruhu do 100 kilometrov pestovatelia sa mohli koncentrovať na jedno miesto. A takéto niečo, takýto projekt a takýto príklad sme začali v obci Lubina pri Novom meste nad Váhom, kde sme našli osvieteného starostu a kde práve v spolupráci s kolegami, ktorí teraz tam asi konzultujú, sme urobili to, že budeme teraz dekortikovať slamu, ktorú sme si tam priviezli, ktorá nebola síce tam dopestovaná, ale sme si ju tam priviezli a budeme tam na jar so starostom stávať obecné domy. Obecné bývanie. Ale ty si chcel, ja by som bola radšej, keby ty si túto tému rozviedol, lebo to je o tej spolupráci a v tom si lepší. Michal vám krásne dokumentoval, keď sa stretne partička nadšencov, ktorí nemajú medzi sebou ekonóma a marketéra. Ne? Proste to ide do stratená, dobre sa tým živí a najneskôr v 7. roku príde kríza. Je to tak? A to je presne to, čo som sa snažil ilustrovať, charakterizovať v tom mojom vstupe, že schopný pestovateľ sa musí spojiť s niekým, kto mu doplní tie ostatné kompetenčné zložky, lebo aj keby ich mal, tak tá práca si vyžaduje celého človeka, viete sami, že sedliak má v zime čas, ale inak frčí, hej, jak motorová myš. Hej. A toto je tá vec akoby tých spojení, lebo to, čo sa v
v konope dá zhodnotiť, okrem semena, keď sa vám zadarí a pekne vysušíte, čo je celkom dobrý výnos, tak potom je ten zbytok, ale to, čo je najdrahšie, ako už zaznelo, je vozenie slamy. Hej. Je iné, keď veziete niekam kamión slamy, alebo už len kamión vlákien, alebo už len veziete odtiaľ späť kamión látky. Hej. Od firmy, ktorá vytvorí textil. A to, čo robíme v konopnom dvore, má to kúzlo, že to naťahuje. Hej. Že už len za dnešný deň prišlo niekoľko ľudí, ktorí otvárajú svojim podnikaním divíziu, textilnú, biokompozity, hej. Že niekto má v svojom kompetenčnom priestore a záujme na jednej strane individuálnom, možno až egoistickom, niečo, čo vyvíja pre všetkých určitú možnosť, hej, ktorá keď sa akoby zapojí do toho cyklu, tak v určitej koordinovanej spolupráci prinesie úžitok všetkým v tom, že sa vytvorí ten trh. Hej. To je presne ono, že my sme práve s chalanmi zo Živy v kontakte, aby ten mobilný dekortikátor sa dotiahol, aby bol potom za priateľnú cenu k dispozícii tým skupinám, ktoré lokálne vzniknú. Hej? Že každý sa postará o svoje semienko, alebo aj spolu, to je jedno, a potom paralelne cez tie vzťahy, cez tie kontakty sa nájde stavebník z regiónu, aby on to dostal priateľne a chcel to, a vy, aby ste zhodnotili aj to pazderie a aby vlákno, pokiaľ bude v dobrej kvalite, išlo na spriadanie do textilky, alebo momentálne do Rakúska na izolácie, alebo, jak sa tu dneska objavil pán, ktorý má linku, ktorá z pazderia urobí, že ono to krásne naťahuje, jak som ten vír vám tu prezentoval, ono to naťahuje vlastne tých tvoriacich ľudí a z toho vznikajú akoby potenciály. Takže akoby vezmem ten Michalov príbeh, ale aj to, čo vyzýval ako ďalšiu určitú dotáciu, toho myslíte akoby z budúcnosti. Hej? Hej? Tam sú určité kroky, ktoré treba urobiť, ale treba to proste postaviť. Hej? A nebať prizvať nových ľudí, hej? Zapojiť do toho človeka, ktorý mi ten vykrie tie kompetenčné diery, aby sme v tom regióne mohli spolu veľmi produktívne tvoriť. Hej? Relatívne rýchlo. Aj keď to pestovanie sa nedá urýchliť, treba... No, to je iná téma. Na inú tému. A to, čo hovoril Dušan, sa krásne ukázalo v minulej sezóne, kde sme sa veľmi pobavili na zo pár ľuďoch, ktorí išli za tým, ako tu rozprával Boris, že a CBD, dobrá vec. Idem prvý rok pestovať a hneď idem pestovať na kvet. Lebo v tom a veľa, čo najviac, na najväčších plochách. Hej? A či veríte na nejaké nadprirodzené sily, alebo neveríte, jednoducho tá konopa tento rok s tými ľuďmi tak vyčubala. Väčšine týchto ľudí, ktorí sa do tento rok do toho takýmto spôsobom s vidinou rýchleho zisku pustili, to nevyšlo. Hej? Nevyšlo. Ľudia, ktorí začínali prvý rok, Ivan, Stano Kobza už odišiel, no, oni to robili druhýkrát, ale išli s tým, skúsime. Išli aj do väčších ploch, hej, tam bolo 11 hektárov, ty si mal 5 hektárov, ale išli s tým, uvidím, čo to dá, vyskúšam si to. A Stano Kobza mal z celého Slovenska najväčšie výnosy. Mal 700 kg v tých suchách, ktoré boli, mal 700 kg z hektára. Hneď na vedľajšom poli, hneď v susednej dedine, čiže tie isté klimatické podmienky, tá istá odroda, pôda, obdobné podmienky, človek, ktorý pestoval na kvet, s tým, že rýchlo predám, asi mysleli 20 eur za kilo, tak zrazu ani 15 eur nedostali. Dnes im visí herba doma. Hej? Takže hovorím, či na to veríte alebo neveríte, treba do toho ísť so srdcom, tá konopa sa nám dáva, ako Dušan povedal. A
každý jeden to potvrdzuje, že to tak funguje. Kto sa tomu, kto do toho dá, tak ako konopa dáva sa sam celá, a kto sa celý do toho dá, tak tomu sa to vypláca. Ten bude aj ziskový, ale nemôžete čakať, že to bude budúci rok. Hej. Musíte si to najprv odskúšať. Tým vás nechcem odradiť, ja chcem všetci, aby ste pestovali. Hej, to čo my teraz rozprávame, znie trošku pesimisticky, že a tam sa to nevydarilo a toto nefunguje a takéto neúspechy. Ale musíte vedieť aj túto vec. Hej, než sa do toho pustíte, lebo je to veľmi dôležité. Áno, Michal. Pretože sa dostavia aj neúspechy a boli by sme neradi, keby ste zanevreli na túto rastlinku. Tá rastlina je úžasná, vie priniesť veľa, ale treba jej veľa dať. Čo si chcel? Presne. Jeden z prvních průkopníků pěstování konopí v České republice jednou řekl, že konopí je dáma. No. A myslím si, že to je jeden z nejkrásnějších obrazů, jaký vůbec u toho konopí můžeme mít. To znamená, skutečně, ve chvíli, kdy vy jí dáváte svou pozornost a nebojíte se do ní investovat, tak ona vám tisíckrát a jednou vám se vám odvděčí. Jo? Ve chvíli, kdy ji znásilňujete, tak nedostanete nic. Nádherný záver, myslím, dnešného dňa. Ďakujem, Michal, to bolo úžasné. To bolo krásne, áno? Ja mám ešte otázku, keď hovoríte o závere, ja sa chcem pani Anky spýtať, či na tých jej plochách to konope pestuje bez prerušenia a akým spôsobom likviduje buriny, ako si spomínala, že buriny tak nevidia. Tak my samozrejme robíme tie rotácie, ale často máme plochy iba chvíľku, takže máme takých miestnych majiteľov, o ktorých si to prenajímame a niektorí nám to prenajmú iba na rok napríklad. Čiže ak to už máme viacero rokov, tak robíme rotácie samozrejme. A čo sa týka burín, tak my to robíme vyslovene mechanicky, hej, že urobíme hlbokú orbu na jeseň a potom to tesne pred výsebou, teda to znova to preorame, podiskujeme a tak ďalej. A vlastne načasujeme to tak, aby ako keby tá rastlina, hej, aby tá konopa mala náskok. Čiže zničíme tam ten pír mechanicky, tesne pred sebou a potom zasadíme tak, aby hneď pršalo v podstate. Že sledujeme tam tie modely, SHMU, odporúčam, radary, družice, všetko. A vlastne snažíme sa, aby treba na druhý, na tretí, na štvrtý deň začalo pršať. A zatiaľ sa nám nestalo, aby nám to ten pír predbehol s výnimkou toho pola spomínaného, nešťastného, kde chodia muflóny z toho okolia. Ktorý vlastne, oni robia to, že teda prvá samozrejme vyšla konopa, potom vyšiel pír, ale tí muflóny tú konopu niekoľkokrát zožrali. Čiže ako náhle narastlo niekoľko, teda ja neviem, do pár centimetrov, prišli zožrali vršok a zase narastla a zase zožrali vršok a urobili to najmenej trikrát a potom už samozrejme ako nemala šancu oproti tomu píru. Takže, ale myslím, že napríklad takéto mechanické zabranenie burine u nás zatiaľ veľmi funguje. Niektorí pestovateľa používajú samozrejme aj rôzne, neviem, roundupy a tak ďalej. Ako my toto nepoužívame, nevieme, ako to má, nevieme, aký to má dopad, hej, že čo to teraz spraví s tou konopou. A akým spôsobom, a či vôbec sa to dostane do toho semienka, ale jednoducho to nepoužívame. Učí sa to aj tak dá. Neviem, či som zodpovedala vašu otázku. Mám asi šťastný identifikovanie, nie je žiadna certifikovaná na konopu. No, na prípravu pôdy sa teoreticky asi dá použiť. No, na prípravu pôdy, áno. Ale počas už vegetácie tam nie je nič. Sezónu predtým. Presne tak, sezónu predtým sa dá. Neviem, či je to nejakým spôsobom účinné. Dá sa to použiť? To sú herbicidy, isto nie. To sa väčšinou používajú fungicidy.
Hej, viem, že raz sme si pozerali niekde v nejakých článkoch, že to používali presne na toto, že na určité druhy bulín, hej. Ale tak hovorím, ja mám z tej absolútne žiadnu skúsenosť prakticky. Na Slovensku isté. Na Slovensku určite to nebolo, hej. Z pomarančového oleja na Slovensku. Záveračná? No, tak, dobre. Bez problémov. Na podstielku veľmi dobré je pásderie, ktoré sa v Európe používa, keď si pozriete na stránke EHI. No, áno. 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 Vám to vlastně narosí, tak se vám začne uvolňovat vlákno. Jo? Ty zvířata vám začnou zašlapávat do té půdy to pazdeří, který začne vypadávat, ale to vlákno se jim trošku bude motat. To znamená, že je důležitý v případě, že to chcete použít jako, čistě jako stonek, tak je lepší mít krátký segmenty. No, dobře, aby jsem to, ještě aby jsem to cest byla čas a slava. No, keď je nejaká silnejšia stonka, tak to nepôjde. To má tak pevné vlákno, že to nepôjde. A tam bola ešte otázka. My to nezakladáme tu teraz, ako my to robíme celoplošne na celom Slovensku, len toto je príklad toho, ako sa to dá, hej. Čiže my to robíme na tom západnom Slovensku, konopný dvor funguje na celom Slovensku, aj konopné družstvo. Ale nemôžeme začínať všade a my vás rádi pospájame s tými ľuďmi, ale v Krupine, ty si v Bystrici a v Krupine sú, ešte Janka je v Krupine, čiže treba sa o nás ozvať. No jasné, treba na konopnom dvore sa ozvať a my už vás zosieťujeme, dáme dohromady, pretože my sme tiež kúpili treba dekortikátor do nášho družstva a hľadáme mu najlepšie umiestnenie, pretože treba to západné Slovensko máme pokryté našimi kolegami z Moravy. A teraz hľadáme, že v ktorej lokalite budúci rok budú pestovatelia pestovať na najväčších plochách, aby sme do centra práve tohoto pestovateľského okruhu zasadili tento dekortikátor. Hej? Aby tam sa vytvoril taký ten regionálny cyklus. Hej? A to bude taká tá naša teraz ďalšia práca v tých jednotlivých krokoch, že vytvárať takéto tie regionálne cykly tam, kde sa ukáže tá vôľa tých pestovateľov komunikovať a spracovateľov, to nie je len o pestovateľoch, hej? A spracovateľov, že áno, my tu nás sme taká skupina, ktorá dokáže spolupracovať, milé radi, hej? A uvidíme, keď je teraz Michal na Slovensku, tak keď sa vytvorí dostatok takýchto skupín, tak Michal môže pre nich ako poradca a mentor pracovať, hej? Takže to je tiež jedna z možností. Toto je momentálne záver tej našej diskuznej časti, kto má záujem. Ešte môžete s kolegami, ktorí majú prezentačné stoliky vedľa, debatiť, lebo tých diskuzí bolo veľmi veľa. Sme vás háňali počas prestávky, aby ste si prišli vypočuť prednášky. My o 17:45 sa dohodneme s klubistami alebo s konopným stolom. Na kríž je kaviareň, takže o 17:45 záujemci od konopného dvora, z konopy a noví záujemci sa stretávame tam pri konopnom stole. Ešte máme my medzi sebou niečo si prejednať. Takže ďakujem vám veľmi pekne. Boli ste skvelí, mimoriadne disciplinovaní oproti minulému roku. Takže vám ďakujem za vašu disciplínu. Dúfam, že ste sa dostali ku všetkým informáciám, ktoré ste chceli. Ak by ste mali nejaké ďalšie dotazy, kontakty na prednášajúcich ste dostali. Keď si ich nepamätáte, zavolajte, píšte,
záznamy dostanete link s kódom na záznam z jednotlivých prednášok. Takže snáď sa pohneme niekam ďalej a držím vám pesti a zachovajte svoju podporu konope. Ďakujem.